Ei, halleluiah, halleluiah, kipan tawng e le, nai ting zia le nai. I kiho nop te hang ina. Ei, Topa, Topa, zingpha. Kin ei na. Ina, hun pen bulletin dan ina pai ziau ngin hun lamdang om uh ina, Topa, Topa tawh ei teng, amah bia seng le amah phat seng in Topa hong kaikhawm i Topa Pasian in pahtawina le minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. Ina, kipan nang Lai Siangtho sim pai tung ina. Kipan nang Lai Siangtho, Hebru a lian 10 a no 10. Pasian deihna bangin Jesu Khrist ngamta a, a tawntungin amah a kimang paisuak dingin ama pumpi biakna in khatvei a piakna hangin eite khempeuh i mawhna panin i suakta hi. Topa Pasian thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thu ngen pai tung ei. Halleluiah, nungta kong biak Topa, lungdam ngei Topa Pasian, na man ka khat tawntung cidam takin a Topa, ka sak ka bawl ka bak ka bak tawh na van nung ting nung kem manin a thakin na min kong pahtawi hi. Halleluiah, Topa Pasian, nangma sungah Topa Pasian, tuni in a Topa kong biakna, nangman Topa, aw makai inla Kha Siangtho aw, nang mahmah in Topa, ka laizang vong omin mite khat kim ah Topa nu liam bel dongah ka lungsim sung vua nangman nang semin, aw nangmah tawh Topa kisol khop aw nai khat nai nih sungah nang mahmah Topa ngaihsun zo, hong lunggulh zo in Topa ka lungsim tawh nangman thupha hong pia in. Halleluiah, Topa Pasian, hong kisoi in hong kilang kisangte zongin Topa, halleluiah, Topa Pasian, nangmah thusukte hong kisoite zong Topa Pasian, ko tan ciat ah Topa, aw a hoih pen a la sengin Topa ka lungsim tawh nangman hong honsak in thupha hong pia ta in. Halleluiah, Topa Pasian, ka hunte sempo Topa, nangman Topa Pasian, a pan a tawp nung Topa, nangman Kha Siangtho in makaih a, aw hoih takin Topa Pasian, nuam takin nong zawhpih leh, halleluiah, Topa nong makaih tawntung, nangma zia bang nong ompih ing utin, nong ompih na sate lum komin nong makaih ing utin ah, ka Topa Jesu Khrist min suangin na hehpihna phatin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Shalom. Shalom. Topa in ah tuni in ah aircon vot hiuhiau sungah ama min phatnate a pia kik thei dingin ah hun pha khat hong pia man Topa min i phat hi. I vekpi in ah dingto ni maw, i gei ah i lawm khat le nih ciang, thum ciang bang hopih in ah shalom khatvei, khat le khat maw, shalom ci-in ah na kinohset vo. Topa lungnopna suahtaknate tuni in a thakin hong pia ta hen. Shalom. Amen, amen, amen. Halleluiah. Galhang Jesu Topa min phat khawm ziahziah ni maw. Hunte kikhel in, khuahunte tuamtuam, thu le late tuamtuam kikhel mah ta se leh Topa hoih tawntung in, amah ei lamah hong pang tawntung ahih manin tua Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. Oh, amen. Khuahun kikhel in, huih nunzia kidang zong, nong itna kip in kikhel ngei kei. Mualte kiling in, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding, mangthang ngei lo ding. Khuahun kikhel in, khuahun kikhel in, huih nunzia kidang zong, nong itna kip in kikhel ngei kei. Amen. Mualte kiling, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Na kammal mangthang ngei lo ding, amen. Mangthang ngei lo ding. Oh, hallelujah. I lam hong pan ka liam kim lo ding. Khuamial thukpi nawhkhak lo kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Gual lo ngei lo. Khatvei lai i lam hong pang ka liam kim lo ding. I lam hong pang ka liam khang zong, na kammal bang ciang ngei lo ding. Bang ciang ngei lo ding. Bang ciang ngei lo. I lang hong pang ka liam kim lo ding. Khuamial zungpi nawk hang lau kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Kuan le ngei lo hi. Oh, i lang hong pang. I lang hong pang ka liam kim lo ding. Khuamial zungpi nawk hang lau kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Kuan le ngei lo hi. Oh, lau ngei lo, lau ngei lo, lau ngei lo, lel ngei lo. A gal hang Jesu. Sihna tuat ciangin a gualzo pa. A gualzo pa. Oh, a hangsan, a muanhuai. A ciang Jesu hi, amen. Na khempeuh nang a ding. Pai lua, lau nei lo, lau nei lo, lel nei lo, a gal hang Jesu, sihna tuat ciangin a gualzo pa. A hangsan, a muanhuai, a ciang Jesu, na khempeuh nang a ding pai lua. Lau nei lo, lau nei lo, lel nei lo, a gal hang Jesu, sihna tuat ciangin a gualzo pa. A hangsan, a muanhuai, a ciang Jesu, na khempeuh nang a ding pai lua. I lang hong pang ka liam kim lo ding. Khuamial zungpi nawk hang lau kei ding. Ei lam hong pang pa. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Kuan le ngei lo. Oh, i lam hong pang. I lam hong pang ka liam kim lo ding. Khuamial zungpi nawk hang lau kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Kuan le ngei lo hi. Ei lam hong pang pa. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Kuan le ngei lo hi. Amen. Topa, nangmah na hi a gualzo tawntung pa. Galhang Jesu nangmah na hi, lungdam ung ei Topa. Tuni-in ah galhang Jesu kote sungah hong nungta na hih man lungdam ung. Nangmah hangin ah mawhnate tungah a gualzo mi hong hisak na hih man lungdam ung Topa. Ka hihna uh a thakin hong kiphawksak ngiat ta in. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. I Topa mai-ah i hihna dandan in ah khatvei i lungsimte sung kik khawm ding hi hang. tuate. Ka sung ka pua hong tel luate. Na mai mu ding dang tawh ngam kei. Kilawm lopi nong tel a, kilawm lopi nong tel a, hih ciang dong, hih ciang dong nong tonpihna, nong hehpihna thupha hi Topa, nong hehpihna thupha hi. Pha lo in om thei keng e, hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih ding, tonpih ding hi. Kua hi lel ka hiam, hih ciang dong Topa, nong tonpihna dingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam maw? Hih ciang dong, hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih ding hi. Kua hi lel ka hiam, hih ciang dong Topa, nong tonpihna dingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw. I vekpi in ah lungsim sungah a suakta dandanin Topa tungah lungdam kohna nei khawm ding hi hang. Innkuan sungah Topa hong ompihnate, haksatna sungah Topa in gualzawhna hong piak zelzelnate, dah in kapin i om ciangin Topa in hong nusiat het lohnate khatvei lungngai khawm ding hi hang. Pawlpi sungah Topa hong ompihnate lungngai khawm ding hi hang. Oh, Topa, sia lamin eite hong nusia ngei het lo ahihnate khatvei lungngai kik in ah, i lungsim sungah suakta dandan a suak hi a, Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Oh, lungdam ung Topa. Bangmah hi het lo, bangmah hi het lo, kote hong nusia lo Pasian nangmah na hi hi. A deidan thei hi la, hi zen lecin maw Topa, kote hong pan het lo ding a. Oh, hi mah ta se leh Topa nangmah mai-ah a ding ding zong kilawm hi kei ung Topa. Oh, hi zong hi mah ta se leh Topa nong itna in kote hong pal lai in ah, oh, ka hihna bangin hong thuk hi zen lecin Topa aw, nangmah mai-ah ding thei nawn lo ding hi mah ta se leh uh, ka mawhnate hong maisak zelzel in ah, oh, ka kilawm lopi uh thuphate kilawm lo zah dongin hong sangsak Pasian nangmah na hih manin lungdam ung ei Topa. Hih ciang dong gualzawhpihpa nangmah hi teh, hihte khempeuh na hehpihna hang hi zaw ahih man nangmah kong phat uh hi. Nangmah kong liatsak zaw hi Topa. Nangmah makaihna sungah hong omsak in Topa aw, nangmah nong makai tawntung in. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Mi tampite in a singlamteh pua nawn loin, pua nuam nawn loin, a utna munah pua in, a utna munah khahsuah in, lakhia in a om laitakin tunin nang le kei in ka singlamteh pua in nangmah kong zui ding hi ci-in ah hih la tawh Topa minphatna le Topa tungah khatvei kipulakna nei khawm lai ding hi hang. Gamlapi mual tungah Singlamteh tulgem gam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua khuampi ka it hi, leitung bukpi tan ding. A it huai pen pa, huai pen pa hong sihna hi. Tua singlamteh gen ngil ngei kei ni. Zawhna min pha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lelen ning, amen. Singlamteh kha lo lelen ning, amen. Kham lukhu ka khehna ni mateng. Mi in tua singlamteh, mi in tua singlam, a thusim lo hangin. Oh, kei ka hih leh ka thusim lo nang om het lo, Topa'n kei a dingin a puang ahih manin. Oh, Topa lungdam lua ung. Halleluiah. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia hi. Kalvari mual ah, Kalvari mual ah tua phua ding hi. Oh, tua singlamteh gen ngil ngei kei ni. Zawhna min pha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lelen ning. Kham lukhu ka khehna ni mateng. Ka mawhna hong maisak, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak ding hi. Sisan luangin Jesu hong si hi. Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong batna, hong bat. Tua singlamteh ka velvel nuam hi, amen. Velvel nuam hi. Tua singlamteh gen, oh, ngil ngei kei ni sanggamte, i paina pua kawikawi ni, Topa hong thuaksaknate phawk tawntung ni. Oh, i lawm le i gualte na hoih lo lamah ei hong zop ciangin ah tua singlamteh phawk ding hi hang. Tua singlamteh en tawntung ding hi hang. Topa in eite ding a puaksak a thakin ei phawk tawntung ding hi hang. Amen. Halleluiah. Kham lukhu ka khehna ni mateng. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ni. Taina zumna ka thuakpih hangin. Tua hi leh khatvei ciang hong sam ding a inn ah ding a i, amah tawh minthang khawm ding hi. Tawh a minthang khawm ding hi. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ni. Zawhna min pha ka Tua singlamteh khah lo lenlen ning ci khawm ni. Tua singlamteh khah lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mate. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ni. Oh, Topa kilawm lua ci ei. Kilawm lua ci ei Jesu, lungdam lua ung. Eite a dih i mawhna khempeuh hong puaksak tua Jesu in minthanna khempeuh ngah ngiat ta hen. Amah hong thuaknate mangngilh lo ding hi hang sanggamte tuni-in ah. Oh, i paina peuhpeuh ah tua a pua ding Topa thakin thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho a thakin hong hopih ngiat ta hen. Taina, zumna, zahkona, nuihsanna, cilphihna a tuamtuam i thuak zongin, oh, Pasian a dingin i sepnate khawl lo ding hi hang ute naute. Oh, i Lai Siangtho simte khawl lo ding hi hang. Oh, Pasian a ding a kikhop a i pai tangtangte khawl lo ding hi hang. Mite a ding nuihzak huai kha mah inteh, ei zongin eite a khawl thei dingte hi lo hi hang. Topa'n mimal khat ciat thupha pian hong pia in hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Topa, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Ka nuntakna sung vuah nang om kei lecin kote bangmah ka hih loh lam uh tunin ka kiphawk uh hi. A thakin ka kiphawk uh hi Topa Pasian aw. Tangtel bang lel kote hong it in, hong huai in, hong nusia ngei het loin Topa, mawh mah ta leng hong maisak zelzel in, aw, nangma siangthona le kote mawhna gamlapi hi mah ta se leh Topa in hong kinaisak na hih man ka lung uh dam hi Topa aw. Minthanna, vangliatna le ukzawhna khempeuh nangma tungah kong pia kik uh hi. Jesu khat bek min suang ka nuntaknate uh kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, i vekpi in tu kik ni. Zingkal pha, sunkal pha hi zaw ei. I dam tek hia guai? Shalom. Shalom thum vei ci zihziah dih ni ei leh. One, two, three. Shalom. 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 Amen. Topa hoihna, Topa daihna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Topa dingah i ken sumpite apna nei ni in ah, i gensa mah bangin online pan zong kipia thei mate. Den ciang zong, ciah lam ciang zong kikhia thei lai hi cih maw. Lai Siangtho mun khat sim ning. Korin masa a lian 16 a neu 2. Kei ka hong pai ciangin sumpi kaihkhop tawm a kul loh nadingin na ngahna uh tawh kizui-in nipi simin na tuam koih unla na khol un. Nipi simin Pasian kiang pana i ngah sumpite na tuam koih unla na khol un. Mataw, mission a ding cih, Paul i laikhakna, tua mah bangin ah i piakkhiatna, Topa tungah i piakkhiatnate Topa in mimal kim ciat tungah thupha hong pia ngiat ta hen. Sumpite apna nei ni. Vanglian Pasian, na hehpihna le nong itna kote ading kicing ahih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Zingsang khuavak thak, nitang thakte hong ngahsak cin a, nangma min phat thei dingin ah Topa Pasian, biakinn lam nong zotsak theih manin na tungah ka lung uh dam hi. Tuni-in Topa Pasian aw, kote pumpi bek hi lo-in ah, nangman kote tungah nong piak thupha, Topa, sum le pai sawma khat piakkhiatna, citpiakna tuamtuam, anpal a tuamtuam tawh kipiakkhiatnate nangma tungah kong pia ngiat uh hi. Topa, hihte khempeuh hong sansak inla, a kizatna, a kizekna ah sum siangtho, sum manpha suak ngiatin, Topa Pasian, tua bek tham loin nangma kammal um mah bangin a piakhia mite tungah taksa cidamna, neih le lam kibehlapna, Topa, kitasam loin ah a nek a dawn ding uh, Topa Pasian, a tattat a henhen in ah a pia mimal kim ciat nuntakna thupha hong pia inla, tua bek tham loin kha nuntakna ah zong a kha level uh hong khansak inla, nangmah tawh kinai zaw in ah, nangmah lunggulh semsemna le nangmah thu sungah nopsakna mimal kim tungah nong got ngiat ding na hehpihna kong ngen uh hi. Hih sumpite khempeuh apin Jesu Khazih min siangtho suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Khai le tuni Prayer and Worship hong makaihsak a tate teng ahi zong mate, sumpi ngapsak Sia Thawn tungah nakpi takin lungdam ei. Mi thak, maitang thak muak ding mi um hia guai? Um nai kha kei deuh leng kilawm ei mate. Ina, pawlpi lam pan thupulak ding pawlkhat um ina, A masa pen in ah, Sia Zem Pau Pu le Siamah Dim nute tawh i hun neih ding maikal hong tung ding hi taktak ta hi mate guai. Friday ni maikal ci veng, tu kal suak ta ve mate. Sunday pan nisim kipan ahih teh. In ah Friday ni nitak in ah, special ngiat in maw, youth, khangnote tentan piakna om ding a, a hun pen nai 7 le lang panin ah nai 9 ciang hi ding hi. A mun pen i biakinn, Sani ni nitak a i kikhopna biakinn mun hi ding a, hih mun ah a kihel thei ding mate, youth group ah a kihel. Excuse me. High school pan a tungsiah mate, khangno khempeuh kihel thei ding hi. I would like to encourage for a special youth seminar coming up on Friday night, starting at 7:30 to 9. So please, if you are above, beginning high school and above, please attend that, the location at our Saturday night service location. So we have a special guest, Dr. J.M. Pau Pu and Siamah Dim Nu. So they will teaching you about, like, youth. It's gonna be very amazing service, right? A very amazing seminar. So please, please, if you have another program or another plan, please cancel for that and must be attend for that, right? Kisik lo ding hi uh ci ei mate. Ci ni ei, naupangte, a diakdiak i tangval, i nungakte mate, high school te thai piak nop man hi ei. Siam lo pipi in amau tel theih dia gen bualbual pong hiang ei. In ah, nihna ah, aw, nihna Sani ni zan ni a i pulak mah bangin a zing ciang mate Sani ni tak ciangin ah nu le pate hi ngiat ei guai. Nu le pate tentan hi ding a, zingsang nai 10 panin kipan ding hi manin ah breakfast ne sa in ah pai in ah, sun an pen a lem thei bangin pawlpi in kivaihawm ding a, sun an 12 pan nai 1 kikal sun an nek hun hi ding in ah, nitak lam pen nai 1 panin ah nai 3 hi ding hi cih. Tua le Sani ni nitak le Nipi ni pen pongman i biakpiakna dan hi ding a, ahi zongin ah hun zang ding pen siapa mah hi ding mate, Sia Zem Pau Pu mah hi ding in ah, also the next Sunday, Youth Sunday mate, kum khat a khat vei neih Youth Sunday ding hi ei maikal maw, tua ahih manin ah, excited mahmah hang ei, cih zong tua kipulak nuam hang ei. Tua khit ciang, Church Council Group ah bel hong khah ung in ah, kum khat a khat vei i neih ahi mate, kum tawn dam lo ci ni, Mikang pau in disabled person ci dih ta. In ah ei pongman lian a bang zo lote mate, nasem zo lo te, pawl sung hi ta leh, pawl pua hi ta leh, natvehna, thungetsakna pawlpi in i neih, nupi teng patkhiat hi in ah pawlpi in tuma kum khat lai khawng pan maw khat in pawlpi in kizom suak ve mate, tua ahih manin ah tu kum pen hong kigawm khawm in ah pai ding ka hih manun ah tu nitak hun gelna um in nai 6 panin kipan in ah, inn li gelna um phot maw, inn li gelna um in ah, ahi zongin ah khat veivei i ngaihsutna sangin ah kizekai zaw thei ahih manin ah i zawh man kei leh zong inn thum cih bang hi ding hi cih tua kipulak nuam hang. Tua khit ciang, pawlpi group ah i khah om mah bangin tu zingsangin Tangcinpi mate, Nu Hau Pa Tuangtei tapa u pen damlohna tuamtuam hang tawh Friday ni zato na na lum in ah ko zong zahak pian mate, in ah ahi zongin ah, Topan noptuam nang piaksak ding lamen hang, tu laitak Noven Health Hospital mah tawh Matthew ah um hi cih tua thungetna i phawk ding kipulak nuam hang. Topan cidam nang piaksak hen la, a sawt loin cidam takin zato in pan inn lum zot nang mate thungetna phawk tek ni cih tua kipulak nuam hang. Tua khit ciang dena i gen, Sunday tentan, Sani ni tentan om ding ahih manin ah church school pen ki-cancel ding suak in ci ei maw. Next Saturday no church school. In ah tua a kiphawksak hi ni. Tua khit ciang Pa Lam Pau le Nu Khawm Nu te innkuan Kawlgam va hawh uh mate, Kawlgam va hawh uh in ah zan nitak lama hih lai mun panin ah lengkhia uh ahih manin Topan maipha na piaksak hen la, cidam takin hun nuam a va zat theih khit uh ciang cidam taka hong tun kik nang thungetna zong phawk tek ni cih ken thupulak ding tua teng ka phawk om in ah, department dang pan om le zong hong zom lai vo maw? Om dia. Nupi lam pan om lo maw? Khangno lam pan e? Om lo. Tua a om kei leh a zom ah siamah nu a huam thungetna sam hi pah ni, lungdam. Thungetna nei pah ni. Mihingte nuntakna na ka hi vanglian Pasian, na tungah lungdam ung. Topa, na tate ka nuntakna uh ni khat khit ni khat nung kem a, haksatna, natna, satna le lungkhamnate um lo, thuak lo hi loin, hihte khempeuh nung nawk zawhpih a, Topa, kal khat sung tawntung ka hawhna, ka ciahna, ka sepna, ka bawlna bangkim ciat vuah cidam takin gualzawhna nung piak khit ciangin tuni sun hunah nangmah biakpiakna neikhawm thei dingin mimal hizah nung kaihkhop manin na tungah lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Topa aw, nangmah lunggulh a hih munah hong pai thum mi mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta in. Damlote khempeuh damna tawh lam zuan kiksak ta in. Vanglian Pasian, tunin kote tawh kibangin paikhawm nuam hi mah ta se leh, hong pai thei lo na tate phawk ung, damlote nangman vehsakin damna thupha hong piaksak inla, a diakdiakin tu laitakin zato inn sunga um ka sanggampa uh Cinpi a dingin thu ngetsak ung. Topa, a siam bel damsak thei Pasian in na tapa tungah nangma vangliatna khutte ngaksak inla, siavuan siamahte thupha hong piaksak inla, a zat uh zatui zaha tungtawnin dam siangthona ngah in cidam takin inn lam zot theih nangin tunin na tapa dingin a thakin na hehpihna kong ngen uh hi. Amah bek hi lo, Topa Pasian aw, pawlpi sungah damlo pawlkhat um ding ka hih manun Topa, kamna ciat vua nangman vehsak inla, damna thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, pumpi cidam hi mah ta se leh, kha cidam, kha dam loin ahi zongin le leitung buaina haksatna tuamtuamte hang, upna gamlatnate hangin hong kihel zo lo na tate phawk ung. Amau temna ciat vua Topa nangman kepsak inla, cidamna thupha hong piaksak inla, amaute masuan maban lawhcinna hong piaksak a, mailam ah kote tawh kibangin biakpiakna ka neih khop theihna omna ciat vua nangman nung kepsak ta in. Vanglian Topa, tua bek tham loin tu laitakin Kawlgam lamah khualzin Topa Pasian, Pa Lam Paute innkuan, Nu Khawm Nute a dingin thu ngetsak ung. Topa Pasian aw, a paipaina vuah nangman na cing na kem inla, a tuan uh vanleng mawtawte thupha hong piaksak inla, cidam takin Kawlgam tungin Kawlgamah Topa Pasian aw, hunte nuam takin a zat khit uh ciangun cidam tak mahin Topa inn phualzang tung kik dingin thupha hong piaksak ta in. Vanglian Pasian, tuni in Topa Pasian aw, Salom pawlpi na tate Topa kamna ciat vua nung kep manin na tawh lungdamna thu kong puak uh hi. Kaihna khempeuh vua na minthanna na gamzaina hong suaksak ta in. A nungta vanglian Pa Pasian, tua bek tham loin tu laitakin pawlpite in Topa Pasian aw, na min le na gam a dingin a kisemkhia, aw Topa, sepna bawlna, ministry nasepna hi ta leh mission nasepnate a lawhcinna thupha hong pia ta in. Pawlpi sungah naupangte nangma kammal tawh makaihnate hi ta leh, aw Topa, lawhcinna thupha hong piaksak inla, tua bek tham loin Topa aw, na min hangin a kikhahkhia mission-te zong Topa Pasian aw, a sepnate vua lawhcingin khamangthang tampi tak a mat theih nangun amaute tungah nangma hoihnate na musak ngiat ta in. Tua bek tham loin tung ding maikal sungah zong Topa Pasian aw, Sia Zem Pau Pu le Topa Siamah Dim Nute tawh Topa Pasian aw, hun nei ding ka hih manun Topa na tate tawh hong umkhawm inla, khuasung tui sungah, pawlpi sungah thusia thunawngkai dang um het loin khuahunte zong nangman kepsak inla, hunte nuamtakin ngah thei in Topa Pasian aw, a diakdiakin Topa Friday night ah khangnote tawh hun neihna hi ta leh, aw Saturday sun ah zong Topa nu le pate tawh hun neihna dingte ah zong Topa hunte nuamtakin zang thei a, aw Topa mimal kim khat ciat nangman nong hopih ding lunggulhin a thakin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Vanglianpa Pasian, na tungah ka lung uh dam hi Pa aw. Tu laitakin zong pawlpi sungah Topa Pasian aw, ka kisap mahmah uh ahi biakinnpi a dingin zong thu ngen ung Topa, nangman sep theih loh khat zong nei kei teh, lampi tuamtuam a nei Topa nangmah na hi a, a sawt loin Topa biakinn thak sungah na min phatin pahtawi in kam theih nangun Topa Pasian aw, ka zat uh general contractor te hi ta leh, amaute zat ding Topa engineering tuamtuamte khempeuh thupha hong piaksak inla, Topa Pasian hunte zekai het loin ka zat uh bante a kipan Topa Pasian aw, hunte zekai het loin Topa Pasian a sawt loin biakinn thak sungah na min ka phatkhawm theih nan tuni-in a thakin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Vanglian Pasian, na tungah ka lung uh dam Pa aw, na tate hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo Pasian na hih manin na tungah ka lung uh dam hi. Tuni biakpiakna sungah zong hih ciang tan gualzawhpih makaih Topa na hih manin na tungah ka lung uh dam a, ka neih lai uh nangmah kammal tawh hanthotna hi ta leh, aw Topa Pasian aw, nekkhawm nekna dingte hi ta leh Topa hun gelna khat simam laite khempeuh ah Topa Kha Siangtho in nong kithuahpih nong makaih lai ding lunggulhin tuni tan ciang dong makaih gualzawhpih ka nuntakna uh tavuan la Pasian in ka mailam masuan maban khempeuh gualzawhna tawh nong makaih lai ding lunggulhin Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi. A nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Tu tiang, hih tiang tonpih Topa tungah lungdam ko ang ei. Ina, worship te zong, media te zong, ya, sumpi ngapsak Sia Thawn te tungah hi zong ina, kiting a, pawlpi a kisam mah bang thu zasak zel chairman pa te tungah zong lungdam ko in, kiting, pawlpi a, Pasian tungah thu a huam thu ngetsak chairman nu tungah zong Topa'n a thakin thupha piaksak ta hen. Ina, tuna, hun om laite siapa, ina bek sem pah mah, te bana man zek ina mah tungah tavuan, mah tungah hun om lai sem pah, pangina, siapa le, Kha Siangtho mawhna khutte beng ina, to, siapa, siapa na to, Hello, hello. Hello. Na ihmu thei uh hia guai? Mang hoih khawng na man uh hia? Tua hi mah inteh na mel ung hoih ka sih. Upate bang zan tai pian ahih cianga tuni bang maitai zaw sem mawk ahi ve. Lungdam ngei, tuni Topa hehpihna tawh 2026 kum a dingin ah August kha kal masa hong tonpih, hong mualsuahpih i biakpa Pasian tungah lungdamna i ko masa hi. Kha sagih sung bang Topan tonpihna, kha giatna sung bang lutpih i biakpa Pasian na vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni-in ah hih lai munah pumpi mahmah tongtung ahi zongin ah online pan kikhawm ahi zongin ah mun tuamtuam a um pawlpi mi mimal khat ciat hih bang biakpiakna kikholhna i neih hangin ah lungsim pumpi kha damna Topan a pawlpi tungah hong tungsak ta hen. Lungdam hang, i vekpi in dingin ah tuni i lungngaih khop ding Topa kammal simna nei khawm ni. Galatia lian 6 a neu 7 pan 8 maw? Kuamah kikhemsak kei un. Pasian ciamnuih bawl theih ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh in Ama vawh bangin a gah a at ding hi. Ama ci le sa lunggulhna a vawh mi in ci le sa hanga muanna a at ding hi. Kha deihna a vawh mi in kha hanga nuntak tawntungna a at ding hi. Lungdam ei le, i vekpi in tu kik ni ei. Ina, na gei-ate kiang lawm aw, nang tawh tuni tutkhawm khak mahmah hampha kisa deuh veng aw na kici dih vo. Tua kei le hampha kisa mel lo nei tua le. Tuni in Topa hoihna zakhawm ding hih man zong i lungdam mahmah hi na ci lai dih vo. In khat veivei ken kam le kam lam mangngilh ka hih cianga nawh gen kha zalzal ing, na dam gen mahmah ning ei. Ina kam lek tenah zong a na khiat man dih cih dan ngaihsutna tawh maw. Kong dam pau le siapa a bang, a khangno pipi a bang dia aw tua ci bawl hiam na ci uh leh a hang khat om cih na ci pong leu cin lo dia maw. Khai le tuni i thulu inah bang deih ka hiam cih leh kisikkikna i manphatna maw. Kisikkikna hanga hamphatna, kisikkikna i a manphatna cih tua gen nuam hang ei. Ka kiginkholh bel hiat kei inah tu laitaka khangno pawlkhatte bang na sambawl dan khawng uh, na puansilh na nikten dan khawng uh, hun khat ciang Facebook khawng ang suak kik leh na delete na buan khat om ding hem aw. In tua pawlkhatte bang, ci ni, tua zah ci phon ni, thei lel nu cia. In i kisik ding, mihing i nuntakna ei hih laitaka bel hoih kisa mahmah i hiang. Hun khat ciang i kisikna tam thei e maw? Tua hin kisikkikna cih limlim pen bang hiam cih leh, i sep khat, i bawl khat, i ngaihsut khat, hoih kei ei, ka ngaihsutna man kei ei, dik kei ei, hih ka nasep hoih kei ei, man kei ei ci-inah phawk, kiphawk inah Pasian kiangah lungsim takpi tawh kilehkik in Pasian kiang zuatna hi ci-inah i gen nuam hi. Mangte inah changing mind ci-inah lungsim khelna hi ci maw. Nambat khatna kisikkik na man i deih nadinah i lungsim i khel kul e. Hih ka nasep tu laitaka ka ngaihsut, ka umdan, ka gamtat, ka kampau, ka nek, ka dawn, ka silh, ka tenzia, Pasian tawh ka kizopzia, tua ka kha dinmun pen tua bang ahih mawk leh cia lungngai inah hoih sak le la hoih, a hoih mahmah hi ven cin, hoih i sak kei leh a hoih lo hi mawk ei cinah phawk theihna pen kisikkik nadinah kal masa hi cinah gen nuam hiang. Tua cianginah godly sorrow cinah Pasian deihna tawh kituaka dahna suak ve maw? Pasian zia tawh kituaka dahna. Mawhna khat i bawl cianga a taktak i kisikna pawlkhat pen bel i thuak ding i lau manah i kisikna pawlkhat om lelem maw? Gentehna mawkinah, a hoih lo lam thei mah napi-in, na khat peuh va hih khial kha inah tua hanga i mawhna thuak ding i hih tak cianga hih dah hoh taleng hih i ci lo mah ding hi veng cih ciang lel pen kisikna man, ei a ding phattuamna ciang kisikna i lel inah hih ka hihna a hang pen hih ka hihna inah Pasian lungtang dahsak sam in ci ei. Hih ka sep ka bawl inah mite lungsim sukha sam in ci ei. Ci-a kisikna tua Pasian zia le tong, Pasian dana kisikna pen kisikna man taktak hi cinah gen nuam hiang. Tua ahih mana kisikna i cih pen bel a taktaka change action ci maw? Gamtatna kikhel lo kisikna cih peuhmah pen bel kisikna hi lo ve maw? Tua ahih mana i gamtatna khelna pen kisikna hi cinah gen nuam hiang. A thu inah kha thu, a kha thu denate kha thu hi kei cihna bel kei inah tawmkhat a kha thu zaw deuh ah ci ni inah. I kisikkikna i cih pen ci. Ei tungah, ei hong hehpih mi khat tungah i lungdam nadinga a kilawmte tungah, i lungdam nadinga hong bawlte tungah, hong hehpih mite tungah lungdam kohna gahteh ci hi ci mawk ei ve. Tua in ah a diakdiakin ah kisik kik ni a cih tak ciangin ah ei tungah ei hehpih pen Pasian ei ve maw. Pasian tunga lungdam kisik kikna man neihna pen Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna hanga i lungdam kohna a gah hi teh ci hi ci-in ah tua kisikna tawh kisai in ah tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian thei lote in zong kisikna, launa bel nei pongsa uh ei ve. Pasian thei lote in ah pen bang ciang kisuanna nei uh hiam cih tak ciangin ah, gentehna mawk in ah na hoih lo khat a sep ding tak ciangin ah, bang ciang lau hiam? Mite theih ding, kumpite theih ding tawh kumpite thukham tawh kituak lo sep khak ding. Launa ciang kumpite in thei kei peuh, gentehna mawk in ah vankham sem ci bang ni. Tua vankham semte in ah a lungsim uah tua kumpite in thei kei peuh leh, hong kiman kei peuh leh, mite in thei kei peuh leh, tua a zawng huai senpi peuh leh cih ciang ngaihsutna nei hi ci. Ahi hang tua Pasian a it taktakte in ah mite in theih loh hang, hih ka sep, hih ka bawl pen mite in theih loh hang, kumpite in theih loh hang, palikte in mat loh zenzen hangin ah Pasian in thei ahih manin ah ci-in ah tua kisuanna lungtang nei hi ci mawk ei ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua in ah kisuan, kisik kikna man neih theih nadingin ah nang pen nang hehpihpa, kei hehpihpa tungah bangci banah lungdam ko kik ding ci-a teci pan kikna gah a gah hi ci-in ah a gen nuam i hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ama i ministry a kipat lian ciangin ah a thugen masak pen bang hiam cih tak ciangin ah kisik kikna hi. In Mate, Lungdamna Mate a lian 4 a neu 17na ahi zongin ah, Lungdamna Marku a lian 1 a neu 15te ahi zongin ah, bang gen hiam cih leh, Mate a lian 4 a neu 17na sung bangah, vantung kumpi gam hong tung dekta ahih manin na mawhna uh kisik kik un ci ei ve. Tua ciang Mark a lian 1 a neu 15na sungah bang gen hiam cih leh, na mawhna uh kisik kik unla lungdamna thu um un ci-in a gen hi ci. Tua hi tak ciang Pasian, Jesu Pasian in ah mihingte i nuntakna sungah i kisik ding a thupi penpen maw, tuni-in ah i zuih lampi khat man lo hi cih i theihna panin ah, tua kisik kik ding pen Topa Jesu in a deihna le a thupina hong genna hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Tua hi mah a kisik mite hangin ah lungdamna um limlim e. Tua Luka lian 15na sung bangah i et tak ciangin ah, Lungdamna Luka lian 15 a neu 7na sungah tumang khat um hi ci e maw. Tua tuu 100 lakah khat mang ding leh 99 teng kinusia in ah khat kimang ding a, tua tumang khat a kimuh kikna hangin ah lungdam, kilungdam ding hi. Tua ahih manin ah a kisik mi khat a om tak ciangin ah vantung mite omna munah lungdamna kiko hi ci mawk ei ve. Tua ciang Luka lian 15 a neu 10na sungah zong bang gen hiam cih leh, dangka mang, sum mang maw, sumtang mang. Tua sumtang mang khat a kimuh tak ciangin ah, a lungdam, nupinu in ah, numeinu in ah lungdam a koh mah bangin ah, a kisik mi khat a om tak ciangin ah, leitung ama gamtatna hoihsa lo, a zuih lampi hoihsa lo, a biak hoihsa lo, Pasian man mu a a kisik, a mawhna pana a kisik mi khat hangin ah vantung mite omna mun vantungah lungdamna nakpi takin ah lian mahmah hi ci-in ah kigen hi. Tua ciangin ah Lungdamna Luka a lian 15 mah a neu 32na sungah tapa nauzawpa a ciah kik, tapa taimang a ciah kik tak ciangin ah a pa in ah a u kiangah bang gen hiam cih leh, na nau, a upa pen lungkim mel lo ei ve maw, pawi a bawlsak tak ciangin ah, na nau pen a mangsa, a mangthangsa na nau hong ciah kik mawk ahih manin ah lungdamna pawi bawl dingin ah kilawm mahmah hi lo hiam ci-in ah a na na genna Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian i lungdamsak theih mahmahna lampi khat in ah bang hiam cih tak ciangin ah I mawhna, i gamtat hoihna hih pen hoih kei ei, i ngaihsutna hih pen hoih kei ei ci-a kiphawk a, i zuih lampi pana Pasian deihna, aw tua hi zaw mawk ve maw ci-a, i mawhna pan i lungsim khel a, Pasian kiang i zuat kikna pen nakpi takin ah Pasian a ngaklah pen thu le Pasian a lungkimsak mahmahna pen mihingte kisikna hi ci-in ah a gen nuam i hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah i kisik ding pen bangzah dongah Pasian in deih hiam cih leh, Rom a lian 2 a neu 4na sungah bang gen hiam cih leh, na kisik kik theihtheih nadinga hong mapi Pasian migitna thei thei loin nangma tungah hong migit mahmahna, hong lungduai mahmahna le hong thuak keikainate thusim lo na hi hiam ci mawk ei ve. Tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian in ah i kisik kik ding a lungduai taka hih munah migitna Pasian in ah i kisik kik theih nadingin ah hong mapi hi ci. Tua ciang Pasian in ah, Pasian migitna thei thei loin nangma tungah hong migit mahmahna, Pasian ei tungah hong dik mahmahna, hong git mahmahna, i mawhna tawh kituaka hong thuk pahpah lian nai lohna pen, ei tungah a lungduai mahmah hong thuak keikaina pen bang hiam cih tak ciangin ah, hih ka tunu, hih ka tapa, tua a nuntakna pan bang hun ciangin ah hong kisikin hong kiciah kik tam maw cih, tua pen Pasian ngak hi ci mawk ei ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah bang lungdamhuai mahmah hiam cih tak ciangin ah, i kisik hanga sorry cih ziauna pen kisikna man hi khol lo e maw, a taktak a. Sorry a ci khempeuh na um kei vo maw, a kisik taktak khol lo hi ei. In tua hi, Pasian in ah ei a dingin a lungdamhuai penpen bang hiam cih tak ciangin ah, Pasian in kisik khuan piak hi vo a lungdamhuai. Topan minthanna ngah ta hen. Lawi in ah kisik hangin ah, aw, nang na kisik pen na kisik hi photphot ci a, iang upadi a zah in ah na mawhna thaman sang ci hi phot mawk ei ve maw. Gentehna mawk in ah accident ding ci pak ni, accident mawtaw taih. Tua taih kha na hih ciang sorry cih tawh mai nawn lo ve. A iang Pasian a pen tua i khialh khakna tungtawna khial ngei i cih ding zong ngak lah hi zaw lai e maw. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin Pasian in ah na kisik kik hang, ken bangzah ta na kisik hang, hong maisak kei ning cih leh ama thu hi leh. Tua hi in kisik kik khuan hong piak pen bangzah taka lungdamhuai hiam ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Pasian pen lamdang mahmah ci-in ah hong it dan pen, hong thuak keikaina ci-in ah a lungduai mahmahna pen i kisik kik ding ngakna hi cih mah bangin ah, a taktak Pasian pen tawntung pa, a thuman Pasian, a vanglian Pasian, a kikhel ngei lo Pasian hi-in ah, a hiang a nasep dan, mihingte tungah a nasep dan pen bang hunah a ut bangin ah khelsuk ziauziau lel hiam cih tak ciangin ah, mawhnei mi khat a kikhel tak ciangin ah, a nuntakna hoihsa lo in Pasian kiang a zuan kik mi khat a om ciangin ah, tua nu tua pa tungah a lungkim lohna khempeuh, mawhna hang a thuak ding khempeuh teng pen tua pan a suaktasak hi lian mawk e. Tua hi Pasian itna maw. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah a kisap leh Pasian ngalha paksa tum, Pasian i a kikhel, Pasian kikhel nawn lohna ciang pasal in ngalha paksa tum kik lo cih dan teta hi vet lo e Pasian ah. A hiang ka cihnopna amah pen ut dang a, a ut le zuau, a ut le zuau gen le, a ut le thuman gen le a ci hi lo kei maw. In Pasian ama kammal tungtawn ah a kikhel mi khat pen ama i kikhelna tungtawn in ah tua nu tua pa tungah lungkim mahmah ziau lel hi a ci nuam hi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah zong vantung gam tun nading ahi zongin ah, hell tun nading ci ahi zongin ah, a taktakin ah i kisik kikna le i kisik kik lohna tungtawn in ah kinga ziau lel e. Tua ahih manin ah piangthak cihna, kisik kikna om lo pianthakna pen a bukim hi ngei lo e maw. Bang hiam cih leh piangthak pawlkhat pen i nuntakna sung i genkhia lel a, Topan maisak hen la, a hell tun nading ciang den a i cih mah banga, Bangci dia, ama thuak ding hamsatna a ngaihsut tak cianga tua ding lau inah kisik ziau lele. A iang tua pen Pasian deihna kisikna tua ciang bek hi lo ve. Tua a thuak ding gimna, a mawhna bangza liana, hih mawhna na kua lungkim losak, kua daisak, kua teng natna piangsak cih tua kisuanna lungtang tawh kikhelnopna lungtang neihna inah tua pen gupkhiatna pianthakna picingsak hi cinah a gen nuam hi hi. Tua ahih manin tuninah Zekhe pen a Kawlpau i de Mangpau i de thei lian het ka ei pau ei tamte ke. In Zekhe mah ci leng zong thei gai lel hi teng maw. Zekhe hong pianthak tak cianginah bangci hiam cih leh Topa Jesu inah a sawl zong hi lo hi ve. A pianthakna a bukim dan maw. A pianthak ma a pen siahdongpa hi. Siahdong inah a neihsa lamsam zong a hau mahmah pa hi. A hiang Jesu Khrist hotkhiatna lungdamna thu a up khit a san khit tak cianah Luka lian 19 a neu 8na sungah a pianthak tak cianah Topa sawl hi lo ei ve maw. Ka neihsa a lang pen mizawngte ka pia ding hi ci. Mi na peuhmah a man lopi a ka laksak leh a zah bangzah ci ei ta? A zah li ci ei na. A zah li in ka loh kik ding hi ci mawk e. Tua pen kisikna man ei ve. Tua ciang dena i gen tapa taimangpa zong pen Luka lian 15 a neu 21na bangzah donga a nuntakna sungah a gamtatna siang a khelh ciang pa, kei ngah dia kilawm, ka gam ding, kei ngah dia kilawm gam teng ang pia in cia inn pan a paikhia hi ve maw. Tua a beisa un a pa tawh kizopna teng a ngaihsut kik tak cianga ama thanemna teng kitel luaih tak cia bang cida bang lungtang tong ciah kik hiam cih tak cian, Pa aw, na ta cih ding zong kilawm nawn keng ci mawk e. Ta dinmunah a koih kik nawn kei zong phamawhsak lohna zah dong e. Tua hin kisik kikna man taktak i cinah, hotkhiatna banginah bukimsak hiam cih tak cian helkhuk vangam tun nopna cianglel pianthakna, Topa Pasian upna cianglel nuntakna a kikhelsak lo pianthakna cih peuhmah pen bel a bukim zo tam cih pen nakpi takinah a ngaihsut huai thu hi cinah a gen nuam ka hi hi. Tua ahih man nuntakna man lo khempeuh helkhuk tung ding a ci bel hi lo kei maw. Tua hin a piangthak i hih takpi le i pianthakna i kisik kikna tawh tua i lahkhiat ding pen nakpi takin thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh dena i gen nopna hih kisik kikna i cih pen bel feeling mawkmawk hi lo ve. Feeling mawkmawk, khansa ciat mawkmawk hi lo na, gamtatna sepkhiatna tawh lahna pen kisik kikna man taktak hi cinah a gen nuam ka hi hi. Tuninah Israel-te kumpi masa pen kua hi ta guai? Saul kumpipa hi ve maw. Saul kumpipa pen a nuntakna sungah Pasian inah thuak cihtak David in zong lungduai takah a ngak keikai ve kikhel ding. Pasian in zong a kisik kik theih nading chance tampi tak pia e. A hiang tua a kisik kik theih nading Pasian tamveipi tak hun chance a piak zenzen hanginah Saul i nuntakna sungah kikhel lo ahih maninah bangci dan hang si ta guai, sihsia si ei ve. Tua cianginah bangzah donga a taktak a den a i cih mah bang Pasian pen a kikhel ngei lo i cih hang a mi tungtawna na a sem inah a kumpi tokhum, a kumpi gam, a kumpi tokhum pen a diakdiakna Saul bang pen Pasian Israel mite teel ahi zenzen hang Pasian kammal bang nungta hileh ama tanah David a aana a koih ding hi tuan lo e. In Pasian kammal bangah a nungta hi zenzen leh Saul kumpipa i kumpi tokhom pen a kizom paisuak ding ahi ve. Ahi hang kisik kik theih nading tampi tak, tamveipi tak Pasian in ah Saul tungah pia hi mah ta se leh Saul kumpipa pen kisik lo in ah ama i ci le sa deihna ultungsak in ah sihsia in si a, a kumpi gui nangawn pen ung kitat mawk hi. A sih kuan in ah a kisik kikte hangin ah a kibawl kik theih nawn loh ciangin ah kisik kik pan ahih manin ah tua pen ama dingin ah a khiatna nei nawn lo hi. Ahi hang a langkhat ah Saul ahi. Kum Pharisee Saul pen kua hiam cih tak ciangin ah Paul ahi ve maw. Saul ahih lai-in ah bang ahi hiam cih tak ciang amah pen Khristian mite Pasian a it luatna lamin ah, Pasian thupi a sak luatna lamin ah, Khristiante simmawh in ah thong a khum ding, a bawlsia a that dingin ah a kalsuan Saul pen a gamtatna man lo, Pasian a thu um mite a bawlsiat pen Pasian a bawlsia tawh kibang ahihna a theih tak ciang Pasian kisik kik theih nadingin ah a guat tak ciangin ah Saul nuntakna hong kikhel in ah Pasian zat mahmah, Pasian in ah mi that dinga, mi man dinga vak kawikawi pa pen Pasian itna thu, a langpan pa i, amah hun khat lai-a a langpan pa i thu a tangko dingin ah Pasian in a vak kawikawi dingin ah sawl hi. Tua ahih manin a taktakin hih Saul bang kisik kikna mah nei ahih manin ah Saul, Paul i thugen a ngai mi, a pareitat a tamzaw pen a taktakin ah pawlkhatte bang a kithuah bangci mite hiam cih tak ciangin ah thah dinga a zon, mat dinga a zon mi pawlkhat pen Paul i thugen, Paul i pareitat tampi tak om ding ahi ve. Ka cihnopna, kisik kikna mah nei manin ah Pasian in ah hih Saul, Paul pen bangci a mite itna zong ngahsak in ah lungdamna thu a tangko kawikawi dingin ah Pasian in ah tua mipa zang hi ci-in ah a gen nuam i hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah kisik kik theihna, hamphatna i neih pen leitungah hamphatna lian penpen hi i cih mah bangin ah, tu-in ah hun khat ciangin ah mi khempeuh kisi tek dinga, pawlkhatte hell tung dinga, pawlkhatte vantung tung dinga, hell tungte zong hell khuk sung a tun uh ciangin ah a kisik kikna uh tampi tak om ding ahi ve. Vantung tungte zong a nopte hang a kisik kikna uh a umna mel kithei lo ahi ve. Bang hiam cih leh hell tungte bang hanga kisik kik ding hiam cih tak ciangin ah tua munah bel kibawl kik thei nawn ken cin. Tuni-in ah lungdamna thu, hotkhiatna, Jesu Khrist hotkhiatna lungdamna thu zaza mah napi-in ah leitung nuntak hun sung en tangthu kigen bang lel a va ngaihsun mawk a, a ci zong mi tampi tak om ding ahi ve. Tua ahih manin ah hih hell thu tawh kisai-in ah thugen tampi takin ah a nop loh dan i a genna tampi tak om cin-in ah, gen dan hell khuk i tun napi-in pen tua Jesu up ziau ding pen ka up loh mahmah ci-a kisikna lian pen ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin hell khuk i tun ciang la kikhel kik thei nawn lo ding ahih manin ah leitung i nuntak hun sungin ah i kisik loh nadingin ah tuni-in ah Paul mah bangin ah Jesu Khrist hotkhiatna lungdamna thu a um a sang dingin ah mimal kim Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Vantung tungte pen a kisik kik nading i et tak ciangin ah bang a kisik ding hiam cih tak ciangin ah leitung nuntak hun sungin ah Pasian na sep theih nading, sum le pai tawh ahi zongin ah, thatang tawh ahi zongin, lampi tuamtuam tampi tak Pasian in ah lampi hong bawlsak mah napi-in vantung ah thaman san theih nadingin ah leitung i nuntak hun sungah i sep khak loh, i bawl khak loh teng mah i kisikpi hong hi pen ding ahih manin ah tua vantung i tun ciangin zong kisikna om lo dingin ah leitung i nuntak hun sungin ah i sep theih bang, i kalsuan theih bangin ah tuni-in ah Pasian min le Pasian gam a dingin ah ma a pang dingin ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Vantung tungte pen bangci bangin ah kisik kha ding hiam cih tak, a leitung nuntak sungah a ei a dingin ah leitungah hih i gilpi khap khat a ding, leitung i nun kum 10 sung, kum 10, kum 100 sung ci ni, kum 100 sung i nuntakna lel ding tawh buai cihtakin kibuai in ah, tua teng tawh kibuai in ah a tawntung a dingin va kibuai kha lo mawk cih pen i kisikna lian pen hi ding ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah a kisik lo dingin ah tuni i nuntakna a kipuahpha thei dingin ah a beisa hun a kisikhuai, kisik dinga kilawmte tuni a hih kammal i zak a kipan ah a kisik theihna, kisik kik theihna lungtang Topa'n hong guan kim ciat ta hen. Tua ahih manin kisik kik theihna i cih pen bel tuni kisik kikna thu a gen hi teh, tua vive mah tawh a zomsuk ni in ah, kisik kik theihna cih pen a taktak in ah bang hiam cih tak ciang pilna hi ziau lel e. Kingiamkhiatna pilna hi in ah, tua pen Pasian zia, Pasian theihna, Pasian itna lahkhiatna hi mawk ei ve. Tua hi in ah kisik theih lohna lungtang cih limlim pen, kisik nop lohna lungtang cih limlim pen bel lungtang khauhna hi pah lian e maw. Tua ciang Pasian theih lohna, Pasian awlmawh lohna, kiphatsakna lungtang a nei mite ding in ah kisik ding om lo e. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah kisik theihna lungtang, thu i nget tak ciang, Topa kisik theihna lungtang zong guan in ci a thu i nget ding pen thupi mahmah hi ci-in ah a kigen nuam hi hi. Rom a lian 2 a neu 5na sungah bang gen hiam cih leh, tua banga na lungkhauhna le na kisik nop lohna hangin Pasian thangpaihna le thuman takin a thukhenna a hong kilat ni ciangin na thuak ding Pasian thangpaihna a kholkhol na hi hi ci mawk e. I kisik masiah, kisik dinga kilawm, i kisik masiah pen bel hun khat ciangah Pasian thangpaihna i thuak ding khol cihtaka khol toto hi hang ci mawk e. Tua ahih manin i kisik a leh ah tua Pasian pahtakna i ngah nadinga khol cihtaka a kikhol toto hong suak pah ve maw. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna ah tu-in ah a lut hi le hang ah, Galati a lian 6 a neu 7na pan a neu 8na i et tak ciangah, kuamah kikhemsak kei un ci. In, tun ciangin ah kikhemna cih tak ciangah, mawhna pen mawhna banga hong mu losak theih khempeuh khemna hi lian e maw. Khat veivei ei le ei zong kikhem ziau, ei le ei khawng kikhuanlot ziau thei e maw. Mawhna ahi lam thei mah napi hang a phamawh kei lel e i cih tampi tak om e. Tua hi in leitungah tuni-in ah khem theihna tampi tak om e, a tuh khempeuh pen bel khemna hi ziau lel e maw. In ka cihnopna, kuamah kikhemsak kei un a cih tak ciangah, Lai Siangtho a khiatna zong tampi tak om sam in cin, mawhna pen mawhna banga i muh loh theih nadinga zolna khempeuh pen tua khemna hi ci-in ah a kigen nuam hi hi. Tua ciangin ah Pasian pen ciamnuih bawl theih ding hi lo hi ci e. Khat veivei ken ei mi pawlkhatte hatah mi a nuih hang kei ka nuih a zak vet loh ka ci ka ziat pawlkhat om lel e, Pasian thu tawh kipuah te. Vantung gam pen ken la la sa thei kei hong cimhuai sa lel ut keng a ci khawng e. Mi kinui ngeingai maw, a taktak nuih huai het lo ve maw. Tua ciang Khanan gam pen bawngnawi le khuaizu luanna gam hi-in ah, kei khuaizu le bawngnawi tawh kilem keng ut keng cih khawng ciamnuih a kigen hi-in a taktak nuih huai vet lo ve. Ahi na ngaihsun taktak leng. Tua khat bang, tua rapture um lo lua i tam maw. Thei khin na cin na thei uh leh in na nui un la. Na theih nai kei uh leh na theih tung na uh. Rapture vai pen a um maw um lo maw thei lo na. Mi khat pen ci galkap khat khuaisian ahi ve. Galkap sunga si in ah, bangci dia, a pumpi pen Kawlgam ah kivui in ah, a lu pen kipua ih ciangah khamtung ah kigui. Tua hi cia, rapture ni tak ciang tua pa ve a ngawng sau ngel ve maw cih khawng. Tua ka cihnopna, a luang a mun tuam ah, a lu a mun tuam ah mai ciangah, a lu le pumpi khe a lu, a ngawng pen tai bangzah hiam khat sau ding a ci maw kei ve. In ka cihnopna, Pasian thu pen khat veivei zangkhai ngaihsut ding hi vet lo hi ei guai. Tua ahih manin tuni a nuntakna sungah Pasian ciamnuih bawl theih ding hi lo hi cih tak ciangah, Pasian thu thusim lohna, awlmawh lohna, Pasian thu a kigen pen bel ciamnuihna hi leh, amah gen pong hang, amah zong tua ci e. Cih dan limlim zong pen Pasian kammal pen Pasian kammal ahihna tua nakpi takah i thupi ding pen, i thupisak ding pen tua a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i vawh bangin ki-at hi ci. Kei hih vawh bangin at cih tak ciangin ah tuni a ken sumpi a thu in ah Dollar 20 khia ci ni maw. Tua 20 khia ka hih ciang 20 mah at kik ding cih dan hi lo ve. Bang hiam cih leh vawh banga at cih tak ciangin ah, khaici pen tuni-a i vawh khempeuh pen nisima i gamtatna, i kampauna, i khentatna khempeuh pen Pasian in ah, Pasian kammal khaici banga a gaihsut, Pasian kammal pen khaici a cih mah banga tuni-a i gamtatna khempeuh pen a kivawh gai ei ve. I khentatna khempeuh. Tua ahih manin thuhoih i bawl a leh thuhoih mah at kik ding. Thusia i bawl a leh thusia mah at kik ding ci-in ah Lai Siangtho i genna ahi hi. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah ci le sa tawh kisai khaici i tamtuh leh ni khat ni ciang i at kik ding pen muatna hi ding a ci maw, hih Lai Siangtho simna. Ahi hang Kha Siangtho tawh kisai, Kha tawh kisai tampi i tuh a leh a tawntung a dingin a kimang ding hi ci-in ah i Lai Siangtho simna tungtawn ah kimukhia thei hi. Tua ahih man tuni nuntakna sungah hun khat tak ciangin ah ei sepna tungtawn lian mah a, ei upna, ei sepna, ei hihna tungtawn mah a, hell khuk i tun leh zong, ei leitung a i nuntak sung tungtawn mah, vantung i tun leh zong leitung a i nuntak sung tung, leitung a i nuntakna tungtawn mah a, khatvei ni ciang Pasian a gah ngatsak kik ding ahih manin ah, tuni in ah nang ken i nuntakna sungah ci le sa tawh kisai, leitung pumpi ci le sa deihna nisimin ah thupisak zaw na hiam? Pasian deihna thupisak zaw na hiam? Nang deihna thupisak zaw na hiam? Ci-in ah tuni in a kigen nuam hi hang ei guai. Tua ahih manin i kisik kik ding pen bang hiam cih tak, aw Topa, a beisa hun in ah ken ka ci le sa deihna a kilawm zah val in ah na thupisak kha ing ei, i cih khak leh tuni in ah, i kisikna ni Topa in sak ta hen. Vantung Kha Siangtho tawh kisai tawntunga kimang ding na tampi i sep khak leh tuni mahmah in ah tua khentatnate tuni in ah ung lawhcing tosak semsem ta hen. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni in ah ni khat ni tak ciangin ah leitung i nuntakna, tuni ciang dong Pasian nuntakna hu ung kopna pen a piangthak nai lote adingin ah hih nu hih pa kum khat kum nih khawito lai lek in ah Jesu Khrist Honpa le Topa in ung um thei, ung sang thei inteh, ciang khawi lai zong pawlkhat um thei ding e. A piangthak khinte zong pawlkhat, hih nu hih pa tu laitak a lungsim ci le sa deihna tawh kalsuan hang, hun khat tak ciangin ah khawito lai leng in ah, ung kikhel lel in cia, ung thuak keikai zong mi hun khat ki-om ding e. Tua dan vive tek mah kihi lel hi. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah hih leitung nuntakna bei lel ah i kisik mahmah hang a kibawl thei nawn loh tampi tak om hi. Tua ahih manin Solomon kumpipa i tangthu i et tak ciangin ah leitungah Solomon zah in ah mi thupi, mi pil, mi hau, mi lian, mi nuamsa, a ut bangbanga a gamta zo leitungah Solomon bek mah, Solomon mah a hampha pen a kim in ah a hampha mahmah, a enhuai mahmah khat hi. Ahi hang Solomon a teek a guai tak ciangin ah a kisikna tampi tak gen kik ei ve. In a diakdiak a kisikna, kumpi a koih Pasian hi in ah a zi, zi tul nei ci nei, tuate hanga Jerusalem biakinnpi sungah Baal milim biakna nangawn kitun ta e. Tua in Solomon lai-atte i et tak cianga paunak sung khawng Solomon a at ei ve. Thuhilhsia khawng. Tua i cianga khangnote aw, na khangno lai nuamsa un la, na ut bangbang un gamta un. Ahi hang ni khat ni tak ciangin ah na gamtatna bang un ah thu kikhen kik ding hi, ahih lam phawk un. Cih manin tuni in Solomon hih paunakte, thuhilhsia Solomon lai-atte khawng bang i et tak ciangin ah tuni in ei zonzon teng pen aman kicing takah a na ngahsa e. Tua hi in a kibawl theih nawn loh ciang a kisik kikna, a teek thuvaikhah, eite tuang thuvaikhah pen nopsakna khempeuh a zangkha pai, ahi hang a kisikna khempeuh bang hiam cih tak ciang a tawpna, ka laisai, kei ci le sa nopsak nadinga ka hih teng khempeuh min ngen mahmah zenzen hang, hih teng khempeuh, na khempeuh bang ci ei ta? Thuhilhsia i a bulpi, a gen nop bulpi, na khempeuh, na khempeuh bang ci, a mawk napi ci ziau e maw? Tua ahih man tuni i nuntakna sungah I nuntakna, i nuntak tantan a mawk napi ahi ding tawh i hun beisak lo a, man nei taka tuni-in ah i nuntakna Topan kum 40 nuntaksak le man nei tak, kum 50, kum 60, kum 70, kum 100 i nuntak tantan Topan kum bangzah nungtasak cih ei khut sung om kei, ahi hang i nuntak sung tantan a mawkna a, a mawk napi ahi dingin ah i nuntakna a bei loh nadingin ah i kipuahphat ding a kisam om leh tuni-in ah Kha Siangtho in phawksak ta hen la, a kipuahpha thei dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. In ah lungdam hang ei, tuni a kal masa i mah bangin ah i zat den ahi nekkhawm nei nuam ahih manin ah nekkhawm sungah lut ding hi hang. Tuni nekkhawm ah a mang panpih ding upate hehpihna tawh a mai-ah nung paina un ah Jesu min tawh hong sam ing. Kim hang mete. Hong pai vo le hehpihna tawh. Nekkhawm sunga i sak ding la, media tenah tuikhuk khat om hi cih maw? Tua sa ni ei. Khai le guai, nekkhawm sungah lut nuam ahih manin ah ken ya moh le lenggah tu he dingin ah lungdam kohna thupha piakna khat nei nuam ing ei. Thungetna nei ni. Mimal kim zong no le no na ki-ap ding uh in ah Topa min tawh hong hanthawn nuam ing. Topa, lungdam ing ei, tuni ka nuntakna sung uah nangman na tate hamphatna tampi tak nong pia a, kote hanciam zawhna tawh, kote thalawh zawhna tawh a piang thei ngeingei lo ding Topa aw, hamphatna, Pasian tapa suah theihna, gamluah za ngah theihna, hamphatna nong piak manin ah na tung lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni ka nuntakna sung uah ka zuih uh lampi a man loh laitakin ah, Topa Pasian, ka tot uh lampi a man loh laitakin ah, ka tot uh lampi a man loh lam phawksakin, lampi man ka tot theih nadingin ah, ka kisik theih nadingin ah Topa ka nuntakna sung uah lungduai taka hong ngak, lungduai taka hong makaih, lungduai taka hong mapi a nungta Pasian, nang bang Pasian kong neih khak manin ah na tung nakpi tak lungdamna thu kong ko uh hi. Topa aw, tuni-in ah nangman hong kammal vaikhakna mah bangin ah hih nekkhawm ka zat uh ciangin Topa, kisik kikna hanga hamphatna, ka ngahna uh hamphatnate uh a thakin phawksak inla, kisik dinga a kilawmte a thaka kiphawkin kisik kik theihna, kiphawk theihna, nangmah lungkimsakna, kisik kikna man a nei thei dingin ah na tate a thakin thupha hong pia kim ciat ta in. A dam lo lungtang Topa nangmah in na tate hong veh ta in. A dam lo kha Topa nangmah in na tate hong veh ta in. A kisia lungtangte, a kisia mihing lungtangte Topa nangmah a thakin phawk in ah, kisik theihna lungtang, nangmah it mahmahna, nangmah phawkna lungtang a thakin guan in ah, nangma deih nuntakna sungah ka kalsuan zawh semsemna uh, na itna, na hehpihna a phawk semsem dingin na tate thupha nong piak ding lunggulhin, sihna pana thokik Jesu Khrist min suangin thupha pian lungdam takin ka zangkhawm ding uh Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Mawhna kipel thei ta. Lungdam a ngei leh, ina upaten hawm laitakin ah a ngah kha pak lo khawng i om leh hehpihna tawh no le no kipulak un ci-in gen nuam ngei guai. Ngah kim hang maw? Ai ve. I ngah kim leh nuam hang ina, hiah moh maw, a kibang a, a kituak a i nek theih dingin ah, honsa ina i khut sungah tawi tek ding hi hang ci kigen nuam a ngei. I Topa Jesu a kilhek ding nitakin ah, a nungzuite tawh tutkhawm laitakin ah, kikholhkhop laitakin ah, an lum lai-in ah Pa tungah lungdam a koh khit ciangin ah bal nen a, hih in ah note adingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nading un ah ne un a cih mah bangin ah, i Topa i phawkna in ah lungsim kiamna tawh zangkhawm ding hi hang. Lenggah tui dawn theih dingin ah a baihsan a honsan koih ding hi hang. An a nek khit uh ciangin ah Topa Jesu hai zong la a, hih hai sunga um lenggah zu in ah keima sisan tawh kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi a cih mah bangin ah, hih bangin ah kei na hong phawk nading un ah na dawn un ci-in ah a hong vaikhakna mah bangin ah, i mawhna a mai theih nadingin ah Jesu Khrist in ah hong buatkhiat ahi ama sisan phawkna le kiamna tawh tuni-in ah zangkhawm ding hi hang. Lungdam kohna tomno khat nei ning. Lungdam ngei Topa, tuni-in ah nangma nong itna, nong hehpihna, nong hotkhiatna, nong tatkhiatna, lungdamna thu ka nuntakna sung uah phawk tawntung ding nong deih, mangngilh loh dingin ah nong deihsak. Tuni-in ah na hoih penpen khat, tuni-in ah kote nangma min hangin ah semkha, bawlkha, zangkha ka hih manin ah na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni hong kihel mimal khat ciat tungah hih ka zat laitak un ah Topa Pasian aw, na sisan nangma in nong sepsakna hangin ah ka ngah hamphatna uh kiphawk in ah, kisik ding a kisamte kisikna man tawh nangma kiang zuan kik dingin ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Nong itna kicing hi ci-in lungdam thu kong Jesu min suangin thu kong nget, vang nget Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Mipi vekpi in dingto ni in ah, nuam ung Jesu cih Topa min phatna nei in ah, tua khit ciang thupha piakna tawh tuni hunte mansak hi ding hi hang. Jesu, nuam ung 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 Jesu. Hih lai munah pumpi mahmah tawh amah biakpiakna a neikhawm mimal kim ciat tungah ahi zongin, online pana kikhawm mimal khat ciat tungah ahi zongin ah, tua mimal khempeuh tungah i biakpa Pasian i ung itna thupha, Tapa Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thuphate in ah tu le tawntungin ung om den paisuak tawntung ta hen. Lungdam ei, Topa thupha in pia kim ciat ta hen.